Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu, puññe satuppādakaraṃ apāpaṃ, dhammūpadesaṃ anukārakānaṃ, tasmā hi bhūtāni samentu sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, bhūtesu bāhaṃ katapaṭikāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, paccopakāraṃ abhikaṅkhamānā, te kho manussā tanukānubhāvā, bhūtā visesena mahiddhikā ca, adissamānā manujehi jātā, tasmā hi ne rakkhatha